Hannde Lamine Yamal holli e wonndema Espagne avec Lamine Yamal e Espagne sans Lamine Yamal hino seedi. Mais avant tout d'abord, mi hiwro be innde mum e yettoore mum ka wooɗa e wontirde. Hannde non Francisco Conceição woni ko laɓɓini piiji ɗin, surtout bruit wonɗo waɗde autour de Cristiano Ronaldo, kanko e João Neves e joueur ɓe portugais ɓe heddiiɓe ɓe wonaa ɓe wolede fii mum, fii défaite maɓɓe on nde ñande, surtout hakkunde maɓɓe e Cristiano Ronaldo. Kanko hannde ka conférence de presse, o inni pour makko kanko e wi'i makko on, alaa hay joueur jo gooto hewtiiɗo Cristiano Ronaldo en terme de sa qualité à marquer des buts à cet égard. Alaa. Mais kanko o faalaa ko yo on jento mo moƴƴa. Wonnama hay gooto e maɓɓe alaa obligation ndeendi ballon nde wo yo pasan Cristiano Ronaldo. Ko ɓe ndaarta ko ɓurɗo plaçade wo, ɓurɗo feno ni moƴƴude, sa jonni ɗum, ɗa tañinode waɗa e goɗɗum wo, kon ɓe pasanta. Na henndi goɗɗo kon, il faut obligatoirement, sa henndi ka ballon nde ka wonɗa o, woni mo place, woni mo plaçaki, a sentira mo ballon nde. Hay gooto maɓɓe alaa obligation no. O inni ko addi ɗo Cristiano Ronaldo, ko wallitagol équipe on, comme joueur ɓe hedditiiɓe. Ɗo kadi en jenti ko honɗum wonta réaction ji ɗin, parce que ko ɗum ɗo tigi wonno ko João Neves wowluno nde ñande. Ɗi déclaration ji ɗo sugudi ɗo. Ko ɗum woni ko João Neves wowluno nde ñande. Ɗo kadi en jenti ko honɗum wonta réaction ji ɗin, parce que ɗum ɗo ko hannde ɗum ɗo yewta. Te ko Francisco Conceição woni ko wowli ɗum. Du côté de Liverpool non ɓe inni wonno ko Liverpool tegi 100 millions d'euros à Leipzig pour Yan Diomande. On 100 millions d'euros non woni ko Leipzig jonti ɓe ɗi. Ɓe inni ɓe yeeyata mo 100 millions. Ɓe inni non feno ni Liverpool no préparade pour ɓe tegugol kadi deuxième offre. Hannde woni ko Atlético Madrid officialise arrivée de Alejandro Grimaldo on pour 20 millions d'euros. O ara o signa pour 3 ans et 1 an en option. C'est-à-dire min on e wi'i an ko sabu ko 20 millions d'euros ɓe yeeyi ɓe mo, ko ɗum addi o Barça retiro, parce que ɗum Barça kan hari para tegugol 20 millions pour Grimaldo. Walla non no wonde kadi hara ko fii Lewis Hall o mon ɗe yiide ɓaawo men ɗo, kun paykun, kun Newcastle ɗo, Anglais won, kun Newcastle ɗo, no wonde ko sabu parce que ɓen ni Barcelone se rapproche d'un accord pour Lewis Hall. Ɗen anndi non Newcastle kamɓe sama kala ala si tawi woni a ari ɗa faala joueur jo. Woni a tegi ko ɓe lanndi kon ɓe yeeyi mo, parce que ɗe renti e yiino kadi ko honno ɓe yeeyiri Barcelone Gordon. Ɓe ni feno ni no moggo accord heɓi hakkunde Barça kanun e Newcastle pour Lewis Hall. Hay information ji ɗin en continue FC Barcelone. Ɓe inni ɗo wondema Dani Rodriguez iwa e Barcelone e o été ɗo. Ɓe inni wondema kanko Dani Rodriguez o décidi yahugol tantoya chance makko on ailleurs, malgré mo heddini 1 an de contrat ton e Barcelone. Mais bon, kanko mo renti pour yo heɓu chance ka équipe njano hino satti, te déjà duuɓi makko ɗin no ƴawde seeɗa seeɗa. Donc, ɓe inni feno ni ko Dinamo Zagreb woni ko faalaama. Ka Marc Casado on non, ɗen anndi min déjà, à chaque fois mi yetton ɗum ɗon, Barcelone ko wiyetee yeeyugol kon, ɓe waawata ɗum ɗon. Rowani, ko fanɗi o ko fanɗi, prix makko ɓurɗo joltude mo teganano ka table on pour yo Barça yeeyu Marc Casado ko 40 millions d'euros. Ɓe jaɓaali mo yeeyde 60 millions, ɓe jaɓaali mo yeeyde. Hikka ɓe inni jooni Barça accepta hay si ko 20 millions ɓe heɓi, ɓe yeeyay mo. Ɓe inni feno ni Atlético Madrid l'attire, c'est-à-dire, kanko Atlético eno intéressé mo moƴƴa. Mais feno ni surtout Betis kano e Real Sociedad, ɓen non hiɓe waɗde renseignaade e sur sa situation. Al Hilal kanum kadi hino tawa e club ji intéressé ɗi e makko ɗin. Ñande o ñande a tawi no woodi ko wowle fii Julian Alvarez, mais est-ce que no waɗi fiable? Ko ɗon question on. Mais ɗo, selon Fabrizio Romano, journaliste ji ɓurɗo waɗde fiable e journaliste ji sportif ɗin, o inni wondema Barça waɗaali avancé e attaquant hay e gooto pour l'instant, parce que ɓe jokki haa jooni fii dossier Julian Alvarez on. Wondema ɓe continue yewtugol e makko très souvent, ndaarugol si ɓe heɓay solution. Parce que à chaque réunion nde ɓe yewtata, ko fii Julian Alvarez woni ko ɓe yewtata. Donc, fewndo ni, ɗen anndi Barcelone ko ɓe jogiti remplaçant idéal Robert Lewandowski on, ko Julian Alvarez. Donc, Julian Alvarez kanko no doit bouger. Ɓe ni non fewndo ni hannde, selon information ji ɗi wondema, kanko o décidi ƴettugol responsabilité makko ɗin, wooday ko o yewti. Mais ko honɗum o yewtata? Ko ɗum woni question on, ɗum woni humpitaaki taw. En tout cas dal, ɓe ni e ɗe balɗe ɗo, woode kanko Alvarez ko o yewti fii avenir makko on. Ɗen anndi ko hannde wonno match Espagne, Arabie Saoudite on. Hannde Espagne, si ɓe gagnonike ko ɗum wiyetee haray no piiji ɗin, voilà, ɗon faami ɓe. Ko kamɓe gagné 4 buts à 0, un but de Lamine Yamal e doublé de Mikel Oyarzabal, kanum e but contre son camp. Ko ɗum waɗi hannde Lamine Yamal deuxième plus jeune buteur de l'histoire en Coupe du Monde pour l'Espagne. Wondema ko Gavi woni premier on, 18 ans et 110 jours. Lamine Yamal hannde ko 18 ans et 343 jours. Hannde si a ndaari match Lamine Yamal on, c'est vrai, a ndaaray mo tun, si tawii ɗa woowi mo ndaarde, anndaa o alaa en forme. Joueurjo si iwri blessure tun, ko nii wa'ata. Mais no laaɓi Lamine Yamal e sans Lamine Yamal, Espagne no seedi. Kadi min, sugu no o arirta o bakko kanje ɗen, si tawii woni occasion heɓike sugu ɗi biiji nduubirno marki hannde ɗoo, c'est très important. Surtout kadi mi weli la moƴƴan non ko woni mi-temps o yaha tak, ɓay woni hiɓe muni 3-0, entraîneur o yaltini mo kisan. Joueurjo si alaa en forme, sa forci mo, ko haa o muynto. Mais hannde Lamine Yamal mi-temps o yaha tun, entraîneur o yaltini mo, fowtini mo pour matchji heddiiɗi ɗin. En plus kadi, ndaaree ɗoo. Mais poule Égypte on ɗoo, kamɓe e Belgique, ɗoo on, voilà, mi anndaa ko no ɓe faala. Parce que Belgique naane, kamɓe e Iran, ko 0-0 ɓe waɗi. Fewndo nii nii, Égypte kanu jowaali, kamɓe Nouvelle-Zélande jowata, si ɓuri ɗoo seeɗa. Fewndo nii nii, hindo poule maɓɓe on, ko Iran woni dow 2 points, Belgique 2 points, Nouvelle-Zélande e Égypte, mo bee maɓɓe 1 point.